Subhanallah wahdahu wa bihamdihi, khaliqul badri wal laili azza wa jalla. Ulôn pujoe poh sidroe poh, syukur keu Rabbi ya aini, keu kamoe neubri beusuci Aceh mulia. Tajak prang musoh beuruntoh dum sitré nabi, nyang meuungki keu Rabbi keu Po Nyang Esa. Meusohan tem prang cit malang, ceulaka tuboh rugoe roh, syeuruga han roh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi 'allama bil qalam, 'allama insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyinal mukarram wa ala alihi wa sahbihil kiram. Amma ba'd. Ya marhaban, ya Ramadan. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum. Bak uroe nyoe nakeuh uroe puasa phon. Seumoga tameudoa bak Po teu Allah mandum geutanyoe sehat dan dalam menjalankan ibadah puasa nyoe, mandum geutanyoe bansa Aceh bansigom donya, beu Allah bri keumudahan dan beuseusai sampai 100 uroe keu depan. Bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya, kru seumangat sabe-sabe lôn peumulia keu droeneuh. Pajan mantong, pat mantong, lôn tinggai, lôn duek, teutap teuingat keu droeneuh, terutama peusoalan Aceh nyang ka 15 thon, 16 thon nyoe hana lagée harapan bansa teuh, dan hana lagée harapan peujuangan. Jadi, di dalam siaran langsung nyang lôn pakai akun Syeki Aceh, FB Syeki Aceh, nyoe keuh khusus lôn bri saboh peunerangan atau naseuhat teuhadap politik ideologi Aceh nyang uroe nyoe 16 thon ka seuteulah MoU Helsinki nyoe hana saboh keupastian sapeue, hana saboh keujelasan sapeue, hana saboh hase nyang geutanyoe jeuet tabanggakan di dalam MoU Helsinki nyoe, sabe ka lôn peugah. Nyoe uroe nyoe peureulée tamita solusi dan peureulée geutanyoe tasampaikan bak mandum aneuëk bansa kondisi nyoe hanjeuet som-som lé. Dan harus mandum aneuëk bansa dalam mencari solusi nyoe harus meusaboh droe. Harus meusaboh droe dan keumudian geutanyoe bék lé saling cela-mencela, saling fitnah-memfitnah, saling salah menyalahkan di antara geutanyoe nyang hana tamong di dalam MoU Helsinki nyan, nyang hana cok keubijakan di dalam MoU Helsinki nyan. Nyoe nyang lôn maksud bék saling memfitnah, bék saling menyalahkan. Tapi kiban cit, kok nyang salah, ya harus tasampaikan salah. Kemudian seumoga ureuëng salah nyoe beusadar atas keusalahannya. Nyoe keuh nyang peureulée sabe-sabe lôn peusampai nyang ka lheueh di dalam siaran FB Syeki GAM nyang ka u likot-likot, nyoe ka trang that peusoalan Aceh. Uroe nyoe nyang peureulée tabahas bacut menjelang buka puasa, na kheueh pakon Aceh uroe nyoe Lagée-lagée hana lé lagée harapan, pakon? Nyoe kheueh peusoalan uroe nyoe, peusoalan peurdamaian nyoe oleh peutinggi GAM hantom geusampaikan kepada publik secara terbuka, secara transparan, peue arti, peue makna peurdamaian antara GAM, antara RI deungon GAM nyan. Pane bataih peurdamaian nyan? Peue peurdamaian nyan sebagai peurdamaian untuk kembali kepada Indonesia, menjadi bahagian daripada NKRI seuutuh jih, atau peurdamaian nyan sebagai peurdamaian antara negara deungon negara? Nyoe nyang seuharôh jih oleh peutinggi GAM nyoe harôh geupeutrang. Nah, maka oleh sebab nyan, ulôn tuan sebagai bahagian daripada bansa Aceh, teuntée ingin tateupeue peusoalan Aceh nyang seusunggoh jih. Nyoe nyang peureulée bagi tanyoe tameusaboh droe teuh bahwa 15 thon ka MoU Helsinki nyoe, nyoe berarti hana lé harapan tapreh-preh bak peutinggi GAM nyang ka tuha-tuha nyan. Karena ureuëng nyan ka hana lé fokus. Nyoe kon berarti tanyoe fitnah atau nyoe buleuen puasa hana tapeugah urusan politik. Nyoe peureulée pencerahan politik agar bék teujadi fitnah. Nyoe peureulée penerangan politik oleh aneuëk bansa, seumoga aneuëk bansa beugeupeugaham bahwa politik peurdamaian antara RI dan GAM nyoe jelas-jelas saboh ikatan untuk menyampaikan pendapat kesepahaman antara Gerakan Aceh Merdeka dengan RI. Nyoe kon saboh keusepakatan nyang meuikat, tapi nyoe saboh keusepahaman memahami kondisi. Bék sampai terjadi korban berkelanjutan, korban berjatuhan mandua belah pihak, maka oleh kedua belah harôh paham nyan untuk menyelesaikan persoalan Aceh secara damai. Nyoe kheueh kalimat-kalimat yang di dalam tulisan bisa saja berbeda dalam pelaksanaan. Tapi yang sangat penting yang perlu lôn sampaikan uroe nyoe adalah persoalan Aceh hanjeuet lagée-lagée nyoe sabe-sabe. Harôh beuna solusi, harôh na saboh keupastian. Peue nyang poin-poin nyang ka lheueh dijanjikan walaupun nyan saboh seupahaman, kon saboh keusepakatan nyang meuikat, na bataih watée, na penalti kedua belah pihak, maka uroe nyoe seperti nyoe sangat merugikan kepada Gerakan Aceh Merdeka. Ketika perdamaian nyoe hana saboh keterikatan yang kedua belah pihak na penalti ketika melanggar daripada kesepakatannya. Karena nyoe mukadimah jih kesepahaman, maka ketika penalti hana ditera di sinan, nyoe berarti memang hana peureulée na saboh penjelasan dan penyelesaian lagée harapan. Nyoe nyang terjadi, syedara-syedara lôn. Karena di sinoe hana saboh kepastian ketika RI melanggar daripada kesepakatan, na penalti, na saboh tekanan atau peue nyang undang-undang nyang mengikat. Apabila RI melanggar daripada kesepakatan, maka akan na tindakan. Nyoe hana. Maka di dalam MoU Helsinki, neubuka tu dalam nota kesepakatan, kesepahaman, nyoe jelas bahwa pemerintahan Republik Indonesia dan Gerakan Aceh Merdeka menegaskan, nyoe mukadimah lôn baca, komitmen mereka untuk menyelesaikan konflik Aceh secara damai. Nyoe hanya ingin menyelesaikan konflik Aceh secara damai, menyeluruh, berkelanjutan, bermartabat bagi semua. Jadi sinoe na kata-kata menyeluruh, berkelanjutan. Oleh pihak petinggi GAM, soe nyang bisa menjalankan poin-poin nyoe Yang kemudian dari hasil mukadimah nyoe mantong harus bermartabat untuk semua. Ketika perdamaian nyoe terjadi, maka oleh geutanyoe mandum bansa Aceh juga harus ikut merasakan bermarwah dan bermartabat, dan harus na saboh kepastian dalam kehidupan geutanyoe di Aceh. Nyoe keuh di dalam MoU Helsinki lôn le that rancu. Hana, berbeda kalimat ateueh dengan kalimat miyueb. Di sinoe lom, para pihak bertekad untuk menciptakan kondisi sehingga pemerintahan rakyat Aceh dapat diwujudkan melalui suatu proses yang demokratis dan adil dalam negara kesatuan dan Konstitusi Republik Indonesia. Nyoe pun ka memaksakan perdamaian nyoe kon lé perdamaian antara nanggroe dengan nanggroe. Karena perjuangan Aceh nyoe adalah untuk menuntut nanggroe. Pakon kemudian uroe nyoe di dalam pernyataan mukadimah mantong nyoe bahwa perdamaian nyoe menjadi perdamaian di bawah payung NKRI sepenuhnya dan konstitusi Indonesia sepenuhnya. Nyoe hana pernah disampaikan oleh para petinggi, khusus jih kepada TNA GAM dan TNA Inong di lapangan, bahwa kedudukan perdamaian antara GAM dan RI nyoe adalah kon perdamaian kedudukan sebagai negara, kon kedudukan sebagai saboh kekuatan yang sama seimbang. Nyoe kon lé, nyoe ka digiring. Perjuangan Aceh nyoe ka digiring menjadi ditamong daripada NKRI seutuju. Berarti perjuangan yang ideologi Teungku Muhammad Hasan di Tiro nyoe ka dikuburkan. Memang ka hana lé. Nyoe harus dijelaskan oleh para petinggi GAM agar mandum bansa Aceh jeuet geucok sikap. Hana peue lé preh-preh janji-janji yang kemudian seakan-akan perdamaian nyoe yang disampaikan oleh para petinggi seakan-akan nyoe perdamaian antara nanggroe ngon nanggroe. Ternyata kon. Nyoe takalon bak mukadimah. Nyoe peureulée tangoe kupas menjelang buka puasa nyoe. Jadi, kemudian di dalam mukadimah mantong nyoe ka jelas, hana meusti na poin-poin perdamaian lain. Para pihak sangat yakin bahwa hanya dengan penyelesaian damai atas konflik tersebut yang akan memungkinkan membangun kembali Aceh secara pasca tsunami tanggal 26 Desember 2005 dapat mencapai kemajuan dan keberhasilan, kemajuan dan keberhasilan. Para pihak yang terlibat dalam konflik bertekad untuk membangun rasa saling percaya. Jadi di sinoe dalam mukadimah nyoe ka sangat jelas bahwa ketika RI uroe nyoe menjalankan hukum secara RI di Aceh, berarti nyoe sah karena berdasarkan konstitusi negara Indonesia. Jadi tanyoe hana peue lé tabahas tentang persoalan MoU Helsinki nyoe menjadi saboh acuan untuk memperjuangkan hak Aceh secara berdaulat. Nyoe sinoe hana. Nyoe sinoe hana karena inoe akan bertabrakan, berbenturan dengan konstitusi negara Indonesia berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Nyoe nyang ka jelas. Jadi nyang peureulée lôn bahas inoe bacut adalah ketika persoalan ka lagée nyoe, 16 thon hana selesai, nyoe memang hana lé selesai. Lagée harapan, peue harapan di sinan? Berarti peuék bendera, ya memang walaupun di dalam poin-poin menjelaskan punya hak Aceh ada lambangnya, lambang Acehnya, himnenya, dan seterusnya. Tetapi di dalam mukadimah ka menegaskan, ketika nyoe dianggap oleh RI bertentangan dengan konstitusi negara Indonesia, maka Indonesia bisa menghambat. Karena hukum yang tertinggi na keu bak Indonesia. Dan meunan cit dalam penegakan hukum maupun dalam menjaga stabilitas keamanan, nyan na bak RI, kon na bak GAM. Arti jih peue mantong jeuet dilakukan oleh RI ketika dianggap nyoe bertentangan dengan hukum Indonesia dan dianggap mengganggu kestabilitas NKRI di Aceh, nyoe bisa ditindak dengan segala cara oleh RI. Artinya, memang GAM di posisi nyoe kon lé berdamai, GAM nyoe di sinoe ka digiring untuk menyerah, tapi dengan kata-kata yang agak terhormat lah, dipeugét saboh nota kesepahaman. Nyoe nyang peureulée tajak tanyong bak delegasi RI, bak delegasi Aceh, peu kheueh memang ka dipahami ateueh nota kesepahaman nyoe. Kemudian, deungon taeu ka diteken, berarti ka disepahami. Nyoe diteken oleh yang bertanggung jawab terhadap MoU Helsinki nyan. Jadi, nyang peureulée lôn keuneuk sampaikan di sinoe, mari geutanyoe mandum bansa Aceh, tamita solusi Aceh uroe nyoe kon lé berdasarkan preh-preh pada peutinggi GAM. Hana lé. Geutanyoe tahôi peutinggi GAM nyoe untuk tajak pertanyakan persoalan Aceh, bahwa perjuangan Aceh merdeka yang direvolusioner oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro di pada 1976 nyoe adalah hana kata lain untuk menuntut kemerdekaan Aceh secara utuh. Nyoe nyang peureulée tajak pertanyakan bak peutinggi GAM, tapi meunyoe lôn pike hana peureulée lé tapertanyakan. Nyoe ka jelas. Tinggai kiban cit. Kemudian, ya, semoga Aceh nyoe kembali kepada kekuatan yang awai, yaitu berdialog berkelanjutan, berdialog berkelanjutan tentang persoalan Aceh, peu kheueh nyoe ka dipahami atau hana dipahami oleh peutinggi GAM, maka oleh delegasi GAM berikut jih harus mengangkat kembali persoalan Aceh secara terang benderang, secara terbuka, transparan kepada publik. Jadi, bék meusom-som. Nyoe nyang peureulée lôn di dalam buleuen Ramadan nyoe, hana peureulée lôn peuteubiet su-su keucaman, karena di dalam momen nasihat buleuen puasa nyoe adalah lôn nyang jeuet lôn nasihati tentang masalah perjuangan Aceh Merdeka nyang uroe nyoe hana lé jelas. Ha, kiban solusi jih, nyoe kheueh peureulée taduek, peureulée tameusaboh droe, peureulée tameusapat droe mandum wilayah bansigom donya untuk taduek pakat rayeuk. Seumoga jeuet tabaca, tadiskusi secara transparan tentang kedudukan hukum MoU Helsinki nyoe. Kiban panéh terikat dengan hukum internasional maupun dengan hukum nasional. Karena ketika perdamaian nyoe dilakukan di luar nanggroe, walaupun di sinoe tetap mengikat dengan konstitusi hukum Indonesia, jelas berarti internasional mengetahui tentang niat perdamaian dan itu pun substansi daripada perjuangan Aceh Merdeka pih dipahami oleh mandum pihak, yaitu kon kembali kepada NKRI, tapi ingin menjadi negara droe lagée sot, lagée sigohlom tamong bergabung dengan Indonesia. Tapi kemudian uroe nyoe di dalam MoU sendiri hana saboh kepastian. Nyoe cacat, hana saboh keterikatan sebagaimana perjanjian nyang na penalti, nyang na denda, nyang na peukheun tindakan ketika meulanggi satu sisi. Nyoe uroe nyoe jeulaih, gohlom sapeue-sapeue ka habéh meulanggi. GAM dikoh beudé, TNA dibubarkan, hak-hak kekuatan GAM nyoe dibubarkan, sementara TNI hana. Nyoe bermakna berarti MoU nyoe sepihak. Nyoe peue kheueh ka diterangkan oleh para petinggi GAM? Nyoe kheueh nyang peureulée sabe-sabe lôn ingin beri penjelasan nyoe. Teuntée hana. Seandai jih dari thon phon, nyoe harus dibri penjelasannya bak mandum aneuk bansa. Bahwa teuntang peusoalan MoU nyoe memang MoU seupihak. Nyoe kon MoU meuikat keudua belah pihak. Nyoe nyang peureulée dipahami oleh mandum aneuk bansa. Maka di dalam momen nyoe, wajar geutanyoe sebagai bansa Aceh, apalagi geutanyoe na di dalam ideologi Aceh Merdeka, geutanyoe na di dalam anggota GAM, nyang uroe nyoe memang ka beutôi. Awak nyoe hana lé dihôi geutanyoe, hana lé dimeurapat ngon geutanyoe, memang bagi awak nyoe ka jiteupeue teunyata posisi peurdamaian nyoe memang nyoe peurdamaian ecek-ecek, pura-pura. Nyoe peurdamaian pura-pura. Realita jih, nyoe adalah peurdamaian nyang hana menguntungkan kedua belah pihak, tapi justru uroe nyoe merugikan perjuangan Aceh. Disebabkan oleh peutinggi-peutinggi GAM nyoe nyang hana transparan, hana beutôi-beutôi membuka persoalan Aceh di bawah MoU Helsinki nyoe, peue nyang menjadi, taselesaikan bersama. Nyoe hana. Tinggai tapi lôn peugah Malik Mahmud. Sedangkan Bakhtiar Abdullah hana lé. Ka di luwa nanggroe, ka hana lé ngon péng. Lheueh nyan Nur Juli meunan cit hana lé. Soe lom? Teungku Nurdin ka almarhum. Nyoe mandum ka tuha-tuha, nyoe tinggai keuneuk abéh mandum. Lheueh abéh awak-awak nyoe, soe tanggung jaweueb teuhadap M? Hana. Memang sengaja uroe nyoe mungkin dikembalikan Aceh lagée provinsi laén. Saban. Hana beda. Hanya beda uroe nyoe dibi saboh, peue kheun, saboh hak, hak meu'ung jijok partai politik. Partai politik lokal. Nyan tok nyang na keuntungan daripada perjuangan Aceh Merdeka. Sementara untông nyan kon untuk bansa. Untông nyan untuk kelompok, untuk nyang mita-mita jabatan inan. Untuk nyang mita gaji inan. Untuk nyang peukaya droe inan. Karena apa? Di dalam MoU Helsinki na saboh pasal menjelaskan, di sinoe menjelaskan penyelenggaraan pemerintah Aceh di pasal 1. Apa na, nam boh pasal. Nyoe meunyoe lôn baca nyoe panyang memang. Tapi hana peue lôn baca bacut-bacut. Nyang jeuet lôn baca mantong. Dari 11.1, undang-undang baru tentang penyerahan pemerintah di Aceh akan diundangkan, akan mulai berlaku segera mungkin dan selambat-lambatnya tanggai 31 Maret 2006. Arti jih memang di dalam pasal menulis, geutanyoe jeuet tajalankan urusan Aceh nyoe dengan undang-undang Aceh secara publik. Tapi ketika tabalek keu mukadimah konstitusi Indonesia, nyoe akan gugur. Akan gugur ketika dibentrok, dibenturkan dengan Undang-Undang Dasar 1945. Kemudian 1.12, Undang-Undang baru tentang penyerahan pemerintah di Aceh akan didasarkan pada prinsip-prinsip sebagai berikut. Ha, jadi memang na dijelaskan di sinoe, Aceh akan melaksanakan kewenangan dalam semua sektor publik. Bahasa semua sektor publik. Dan administrasi sipil dan peradilan. Kecuali, nyoe kon bit-bit bangai tu. Kecuali yang jantung-jantung nyan dilaksanakan oleh Indonesia. Peue jantung? Dalam bidang hubungan luar nanggroe. Nyoe mukadimah A nyoe menyatakan masalah hubungan nanggroe hanjeuet langsung oleh ureuëng Aceh. Tapi kemudian di pasal berikut jih tu menyampaikan dibri hak untuk langsung tentang nyoe, maka nyoe hana nyambung saboh undang-undang atau saboh perjanjian. Nyoe perjanjian di keudè kupi. Nyoe lucu nyoe. Jadi peugah apa? Keamanan nasional, ka beutôi. Keamanan inoe TNI na Pangdam Polda, kon GAM. Memang ka beutôi. Nyoe sendiri hana salah. Yang salah adalah petinggi GAM hana dijelaskan bak anggota GAM di lapangan. Nyoe jeuet masalah. Kehakiman, moneter, fiskal, kehakiman dan kebebasan beragama, di mana kebijakan tersebut merupakan kewenangan pemerintahan Republik Indonesia sesuai dengan konstitusi. Nyoe ka jeulaih. Nyoe hana pat peugah haba nyoe. Jadi memang nyoe sengaja dijebak memang. Mandum ka tateupeue. Jadi lôn dak hana lôn bahas, ka muphom ureuëng bansa Aceh. Cuma lôn bahas. Karena awaknyan hana dibahaskan persoalan nyoe. Jelaslah masalah keamanan dimat oleh TNI. GAM berarti ka dibubarkan, TNA ka dibubarkan, BD ka dimusnahkan, ka dikoh-koh. Teuntée TNI ya persenjataan lengkap lagée amanah konstitusi. TNI sebagai Tentara Nasional Indonesia, ya harus didampingi oleh kekuatan persenjataannya, dilengkapi oleh persenjataan. Tapi GAM hana lé. Nyoe keuh di sinoe, sang-sang watée peugah peue bunoe melaksanakan wewenang dalam semua sektor publik. Mandum sang-sang. Nyan ban bahasa politik gob. Nyoe ban bahasa hukum nyang memang sengaja kon hana iteupeue Peuti Malik Mahmud nyoe. Iteupeue, Irwandi kon carông, iteupeue nyan tulisan-tulisan nyoe. Cuma hana ipeugah bak wali ateueh keuputusan nyoe. Nyoe nyang peureulée tabuka tabir. Jadi, nyoe kon jeuet keu salah geutanyoe nyang teujadi uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Jadi, nyoe peureulée talakée saboh peunjelasan. Hana tom ibi peunjelasan. Lheueh nyan B. Poin B, klausul B, persetujuan internasional yang diberlakukan oleh pemerintah Indonesia yang terkait dengan hal ihwal kepentingan khusus Aceh akan berlaku dengan konsultasi dengan persetujuan legislatif Aceh nyang ka ipeugah lom. Lheueh nyan bunoe laén ceurita, di miyueb laén ceurita. Nyoe kheun di hua-hua. Nyoe MoU nyoe lucu, MoU lucu. Oke, sudi hana peureulée takeuneuk peugah nyan. Kemudian tabaca cit, semoga bék dianggap geutanyoe bicara hana meudasar. Ha. Lheueh nyan D, kebijakan-kebijakan administratif yang diambil oleh pemerintah Indonesia berkaitan dengan Aceh akan dilaksanakan dengan konsultasi dan persetujuan kepala pemerintah Aceh. Nyan keureutah. Bak tulisan lagée nyoe. Tapi ketika kebijakan mengganggu konstitusi Indonesia, maka hana tom iteumanyong di bak ureuëng Aceh. Contoh inoe bak Innova, peue jak tanyong bak Innova? Peue beuna pemerintah Aceh nyoe? Nyan pemerintah sambung Indonesia. Meunan cit, awai-awai meunan cit, Doktor Jenny. Nyan adalah pemerintahan sambung Indonesia. Kon bangai taseumiké nyoe sang-sang watée ka iteumuléh nyan hana takaji bahwa gubernurnya adalah gubernur sambung jaroe Indonesia. Jadi, nyoe hana tulisan ibarat meunyanyi nyoe. Laén até, laén nyang dikeluarkan oleh nyanyian. Nyoe gubernur. Hana meukeunong lagée até, lagée nyang dinyanyikan. Lagée persoalan meunan nyang dinyanyikan. Nyoe hana sendu, hana merdu. Nyoe laén tulisan, laén nyang dinyanyikan. Nyoe nyang teujadi. Jadi, seubeutôi nyoe ka neupahami mandum. Ilôn pih ka lôn baca cit. Dan droe sebagian ka neubaca cit. Cuma nyang hana neubaca nyang jeuet masalah uroe nyoe hana dibithée oleh para peutinggi bahwa persoalan Aceh uroe nyoe, nyoe adalah persoalan tipée-tipée. Ha, jadi nyang keureubeuen bansa meuploh ribée nyang cok mangat padub droe. Nyoe kon fitnah. Nyoe realita. Jadi hana peue jak preh bendera nyoe menjadi bendera kedaulatan di Aceh, hana peue preh. Meunyoe berdasarkan MoU Helsinki nyoe. Nyoe hana peue preh. Jadi maka lôn hana lôn peuék bendera nyoe di luwa rumoh. Hana lôn peuék. Karena nyoe dianggap untuk melanggar dengan konstitusi Indonesia. Jadi bék na amat ngon konstitusi GAM watée masa Teungku Lah, watée masa Teungku Muhammad Hasan di Tiro almarhum. Bék na amat nyan. Meunyoe na amat nyan, nyan ka dawa ngon lôn. Dua teudawa. Inoe nyang jeuet keu tapeugah nyoe masalah pasca MoU Helsinki. Nyoe nyang peureulée neupahami oleh ureuëng lôn. Jadi, syedara-syedara lôn bansa Aceh bansigom donya, jadi sementara nan dilée, bék lôn peupanyang that, nyoe hanya sebagai sambung silaturahmi lôn ngon droe-droe mandum. Uroe nyoe ka lôn bahas masalah mukadimah MoU Helsinki. Dari mukadimah nyoe, jeulaih-jeulaih geutanyoe nyoe adalah hana lé di Aceh nyoe lagée cita-cita perjuangan Aceh Merdeka nyan hana. Nyan hana peumat. Meunyoe berdasarkan kesepahaman Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Meunan cit awak Muzakir Manaf awaknyan ka na jabatan. Malik Mahmud ka na jabatan. Nyan jabatan tertinggi jih teumé nyan sebagai wali. Jadi hana jak peduli masalah rugoe perjuangan atau hana rugoe perjuangan. Dan peduli panglima wilayah ka na jeuet bupati. Kana jeuet keu macam-macam lah ka jeuet tu, ka le péng. Awaknyan hana rugoe. Uroe nyan rugoe rakyat. Uroe nyan rugoe ideologi perjuangan. Ketika tabahas dengan konsep MoU Helsinki, berarti perjuangan Aceh Merdeka ka hana lé. Ha, jadi ka NKRI 1000% di Aceh. Jadi bék meudawa sesama geutanyoe. Nyang hana urusan cok tanggung jaweueb terhadap MoU. Justru geutanyoe tabuka tabir. Semoga bansa Aceh beupaham tentang kondisi Aceh di bawah MoU Helsinki. Arti jih, uroe nyoe Aceh 100% ya Indonesia. Hana peue preh bendera. Bendera nyoe hana peue preh. Meunyoe tapreh bendera nyoe atau takibar bendera nyoe, idrop lagée Lhokseumawe, akan berbenturan ngon polisi. Karena ya polisi Indonesia dijaga keamanan, jaga penegakan hukum, meunan cit TNI dijaga kestabilitas negara Indonesia di Aceh. Jadi bék yak meuhiem geutanyoe. Bék yak peugah haba meudawa ngon geutanyoe nyang hana urusan ngon teken nyoe. Nyang teken Malik Mahmud nyoe. Nah, jadi nyoe ka jeulaih, mandum ka lheueh baca nam boh pasal. Jadi mandum pasal bak tulisan göt, tapi berbenturan hanjeuet jalankan ketika terbentur dengan stabilitas negara Indonesia di Aceh. Terbentur dengan penegak hukum yang hukum berdasarkan KUHP dan KUHAM yang na berlaku di Indonesia. Karena hana berlaku dengan hukum Aceh atau kanun-kanun yang akan dibuat oleh DPRA. Hana ada saboh kanun yang kuat. Sejauh hana mengganggu ngon stabilitas negara Indonesia, sah-sah mantong. Lagée peue miseue, hukum, kanun jinayah yang berlaku untuk ureuëng-ureuëng gasien, untuk masyarakat ketika berdua-duaan dalam kamar, nyan berarti ka dianggap zina atau nyan ka melanggar dengan hukum jinayah, nyan maka dicambuk. Peue keu berdasarkan saksi atau nyan lôn hana, hai lôn kaji nyan, karena lôn hana leubeh muphom masa undang-undang nyan. Nyan contoh. Meunan cit hukum jinayah laén peue umpamanya. Hana yang menerapkan untuk kekuatan hukum secara keacehan. Nyoe hana. Mantong hukum, penegakan hukum mantong polisi, ya berdasarkan aturan-aturan hukum yang dijalankan oleh provinsi lain. Ha, jadi nyoe nyang harus tapahami, saudara. Arti jih, wajib taruh ie mata meurib-rib ketika ék tapahami MoU Helsinki nyang ka disepahami nyoe, nyoe adalah saboh tipu-tipu daya. Nyoe adalah saboh kondisi nyang memang hana transparan sinan. Geutanyoe kon persoalan uroe nyoe tateurimong NKRI atau hana tateurimong NKRI. Nyang persoalan uroe hana transparan. Hana dibuka bahwa persoalan MoU nyoe memang ka sajan NKRI. Nyoe hana dibuka. Jadi, nyang meulanggar hukum tu rakyat. Nyang ditindak untuk oleh penegakan hukum rakyat. Karena rakyat hana dukung. Nyoe ilôn nyang weueh até sabe-sabe, wajib rhot ie mata meurib-rib. Meunyoe takalon kondisi Aceh uroe nyoe setelah menghasilkan MoU Helsinki nyoe. Nyoe persetujuan seupôt. Sedangkan legalitas tertinggi na keu dalam masalah revolusioner Aceh Merdeka na bak Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Atau Teungku Hasan di Tiro, Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Atau Teungku Hasan di Tiro. Pakon kemudian, watée peunandatanganan hana geudampingi, hana geusaksikan oleh Teungku Hasan di Tiro almarhum. Nyoe peunipuan-peunipuan nyang harôh tabuka. Arti, kalau memang NKRI harga mati di Aceh, ya sampaikan. Geutanyoe rakyat kiban peumimpin. Meunyoe tanyoe memang hana lé daya dan upaya, ya ka keuh, ka di dalam RT mita keureuja lagée gob. Nyoe nyang peureulée transparan. Bék geutanyoe sampai detik nyoe geutanyoe mantong tatheun-theun droe. Hana tatamong di dalam konsep hukum Indonesia. Hana tatamong dalam pemerintahan Indonesia. Mantong geutanyoe di luwa. Tapi kadang-kadang sebahagian malah keu geutanyoe nyang akan difitnah, nyang difitnah. Nyoe nyang teujadi. Nyoe akibat MoU hana transparan. Maka dikheun keu tanyoe-tanyoe nyang buka tabir tuak. Maka dikheun nyang buka-buka tabir nyoe, dikheun tanyoe pengkhianat, dibalik-balik. Nyoe akibat Seubahagian aneuk bansa hana muphom. Tapi meunyoe ka muphom, kon geutanyoe nyang kheun peukhianat. Pasti awak nyang tanda tangan nyan peukhianat. Nyan pasti. Karena hana transparan. Meunyoe transparan hana masalah. Peugah lagée na. Nyoe nyang hana teujadi di dalam MIPP. Jadi, nyoe lôn baca-baca nyoe saboh poin mantong ka jelas. Dari mukadimah ka jelas bahwa perjuangan Aceh Merdeka ka hana lé lagée tujuan daripada revolusioner Teungku Hasan di Tiro atau Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Nyoe hana lé. Lagée nyan mantong teungku-teungku meutuwah. Saleuem peumulia lôn keu droe sabe-sabe. Hana pri-pri keudroe weueh até. Watée tabaca MoU Helsinki nyoe adalah saboh pembodohan, penipuan yang sangat dahsyat. Nyang uroe nyoe hana soe tanggung jaweueb, malah dipeupake aneuk bansa. Nyang peujuang malah ka dikheun peungkhianat. Hanya karena hana lé keumampuan geutanyoe bergerak, karena terhambat dengan gerakan-gerakan geutanyoe, maka lé aneuk bansa ka dikheun geutanyoe nyoe peungkhianat. Nyan ban ka moral aneuk bansa lé. Sementara keu peungkhianat nyang nyata-nyata nyang bertanggung jawab terhadap perdamaian nyoe, malah ka menjadi tokoh rayeuk, menjadi pahlawan nyang seakan-akan uroe nyoe mandum seumbah sujud keu ureuëng nyan. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Geutanyoe nyang sampai detik nyoe, sampai saat nyoe, mantong hana tateubiet dari ideologi Aceh Merdeka. Tapi mantong dikheun keu geutanyoe peue-peue nyang galak duek. Nyoe ban teujadi uroe nyoe. Maka di dalam siaran langsung Syeki Aceh di dalam momen Ramadan, lôn himbau keupada droeneuh sambil neumeudoa, neuibadah, bék tuwoe neumeudoa terhadap Aceh. Semoga Allah buka solusi-solusi baru terhadap Aceh, menjadi Aceh lagée harapan, lagée cita-cita. Menjadi Aceh lagée Aceh masa lalu, Aceh masa awai, Aceh watée indatu tadi. Maka nyang sangat penting uroe nyoe, jak geutanyoe tameusaboh droe sesama aneuk bansa nyang hana terlibat di dalam MoU Helsinki nyoe. Nyang ka bah duek bak sagoe. Memang harôh tapeumeu'ah, walaupun hana geulakée meu'ah, tapeumeu'ah. Tapi deungon catatan, persoalan Aceh harôh taangkat kembali. Harôh takeumbalikan persoalan Aceh secara terbuka, transparan, lagée cita-cita. Nyoe peureulée tadesak Malik Mahmud sebagai peunanggung-jawaban MoU. Seuharôh jih wali Teungku Hasan nyang tanggung jawab. Kok bisa Malik Mahmud tanggung jawab? Nyoe saboh keubohongan dan kebodohan. Kemudian Muzakir Manaf, lôn hana lôn keucam lé. Apapun nyang jiteupeue oleh publik nyan Panglima GAM. Panglima GAM di bawah MoU Helsinki. Panglima GAM watée keuneuk damé-damé, keuneuk damé Panglima GAM cit. Artinya setelah Teungku Lah, Muzakir Manaf sebagai Panglima GAM nyang harus tahormati, tapeumuliakan sebagai Panglima GAM. Tapi ketika uroe nyoe Panglima GAM ka jeuet keu Panglima Pramuka, ka jeuet keu Wakil Gubernur, ka jeuet keu Ketua Partai, nyoe harôh jeulaih. Berarti kon lé Panglima GAM. Nyoe harôh sampaikan bak rakyat. Bék rakyat teutipu sepanjang masa. Meunyoe ideologi GAM, berarti hana seumah-seumah nyang laén. Teutap bendera adalah bintang buleuen, hukum adalah hukum berdasarkan Aceh, Al-Quran dan Hadis, dan geutanyoe berlaku dengan resam dan adat istiadat geutanyoe secara menyeluruh atau secara kafah, meunan cit dalam menjalankan ibadah Islam tanpa na rintangan, tanpa na bentrok dengan undang-undang peue laén. Nyan Aceh. Tapi ketika uroe nyoe geutanyoe berhukum dengan hukum Indonesia, ya tetap berarti kon di Aceh. Berarti Aceh adalah Indonesia. Nyoe nyang harôh paham. Nyoe harôh dijelaskan oleh para peutinggi GAM. Bék meusom-meusom. Bék sampai aneuëk bansa hana meupat mat. Bék aneuëk bansa meupreh-preh. Keureuja han geutem lé, geujak laôt han geutem lé, geujak u glé han geutem lé, meukat han geutem lé. Geujak keureuja jeuet keu peugawée han geutem lé. Karena bak pike-pike preh. Hana treb lé MoU Helsinki nyoe mengantarkan Aceh merdeka. Hana. Nyoe dari mukadimah saboh poin baca hana. Apalagi tabaca poin-poin berikut jih. Dong ka lôn baca. Mandum poin memang göt. Tetapi hanjeuet tajalankan tangan terbentur dengan Undang-Undang Dasar 1945 dan hukum Pancasila dan berdasarkan konstitusi Indonesia. Nyoe hanjeuet. Jadi, nyoe peureulée dijelaskan bak bansa. Nyoe meuulang-ulang peugah. Jadi, uroe nyoe kiban cit meusaboh. Meusigom Aceh, meusigom donya, meusaboh. Lanjutkan dialog persoalan Aceh secara real. Hanjeuet lé seperti Malik. Malik harus jok mandat keu gob laén. Nyan baru tanyoe hana lé takecam-kecam. Tapeumah, tapeumah. Jok mandat ilée. Jok mandat lé keu laén. Bék enteuk gerakan rakyat sampai ka meuhambat-hambat lé waroe. Ketika mandat na bak jaroe-roe, nyan. Nyoe kon emosi. Nyoe tegas. Nyoe tegas. Watée keuneuk peugerak rakyat, karena awak droe keu ketua KPA, karena awak droe keu ketua PA, karena awak droe keu nyang mat kondisi Aceh, akhé jih ka hambat. Karena teumakot rakyat akan mempertanyakan persoalan MoU. Teumakot awak kah? Nyoe kon fitnah. Nyoe hana masalah ngon bateue puasa. Nyoe hana masalah. Boleh lôn tegaskan, semoga aneuk bansa bék hanyut di dalam penantian nyang hana keupastian. Nyoe nyang bék hanyut. Jadi bék mangat-mangat enteuk bak hai tageurakkan bacut mantong na hambatan-hambatan nyoe kai peugah nyoe peungkhianat. Nyan ban teujadi Aceh. Kai peugah nyoe, kai peugah nyoe. Nyoe nyang teujadi Aceh. Padahai nyang tanggong jaweueb persoalan Aceh uroe nyoe nyang buat geutanyoe hana ék lé tabergerak sapeue, na kheueh awak nyang teken MoU Helsinki nyoe hana transparan. Sampai itu hana mampu, sampai uroe nyoe hana tapajoh gaji sapat. Bak tapreh-preh persoalan nyoe beuna transparan. Hana jeuet keu bahagian daripada RI, jeuet keu aneuk buah TNI, jeuet keu aneuk buah polisi, jeuet keu aneuk buah sapeue-sapeue, hana tem-tem. Karena kita menganggap nyoe adalah mantong pekerjaan yang harus tapeunyata masalah nyoe. Malah kita dituduh. Nyoe nyang terjadi nyoe. Maka di dalam buleuen Ramadan nyoe, jauhkan hati buruk. Bersihkan hati sesama aneuk bangsa. Bék lé tasampaikan sesuatu yang hana pasti terhadap aneuk bangsa. Yang hana pasti masalah nyang tanggung jaweueb. Meunyoe pasti tanggung jaweueb adalah Malik, ka pasti. Maksud jih, lôn hana di dalam nyoe. Bék na lakée tanggung jaweueb bak lôn. Nyoe kheun, apabila hana neupeugleh hati, nyoe kheun bahagian kotor hati lôn. Maka di dalam buleuen puasa nyoe, sambil taibadah puasa, mari kita bersihkan jiwa dan hati kita nyoe. Semoga kita nyoe, mandum aneuk bangsa kembali meusaboh. Kembali meusaboh. Beulagée doa, phon talanjutkan perjuangan. Kedua, tapertanyakan persoalan kebohongan MoU Helsinki nyoe nyang hana transparan. Nyoe. Dan keulhée, boleh tabentuk delegasi-delegasi dari Komite Rakyat untuk bernegosiasi atau berdialog untuk memastikan persoalan Aceh bak presiden soe mantong uroe nyoe, presiden Indonesia. Berarti uroe nyoe Jokowi, berarti bak Jokowi. Karena watée perdamaian nyoe adalah Presiden SBY. Nyoe ka habéh, ka expire lah, ka habéh masa. Nyoe seubeutôi jih. Nyoe geutanyoe hanya dipeulagée Lagée peue dijok bungong, ipeulalée ngon keureutah MoU singki. Maka lôn peugah, MoU nyoe adalah keureutah brok. Nyoe ka lôn peugah. Bak video nyang awai. Nyoe keureutah brok, nyoe keureutah tabalot kacang. Hana bermakna. Karena di dalam mukadimah MoU nyoe adalah memerintahkan bék meulanggeh ngon konstitusi Indonesia. Setiap peue mantong nyang meulanggeh deungon konstitusi Indonesia hanjeuet. Nyoe beuteupeue. Jadi tinggai gampang ketika meragukan terhadap pelaksana hukum-hukum yang berbeda dengan hukum di Indonesia, ya anggap meulanggeh. Hanjeuet. Bendera hanjeuet. Kan nyan dianggap bendera separatis, hanjeuet. Hanjeuet tapaksa, tapaksa idrop tu. Bék dijok paksa bak lôn. Ban lôn hana mampu peuék, lôn nyang neukeucam, lôn nyang peugah peungkhianat. Karena bak tanggai 26 hai lôn laksanakan nyan karena na hambatan-hambatan, beurani langsong neukheun keu lôn peungkhianat. Nyan ban. Tapi kon mandum, hanya nyang bangai, nyang hana muphom saphom, nyang beurani kheun peungkhianat. Tapi meunyoe muphom, meunyoe ceureudah ulée cai, hana akan dikheun sapeue. Karena uroe nyoe lôn sebagai pribadi, lôn sebagai aneuk bansa, lôn sebagai darah peujuang dan lôn ureuëng peujuang, merasa penting lôn sampaikan lagée mampu lôn. Uroe nyoe, alhamdulillah. Mandum uroe nyoe, meusigom Aceh, meusigom donya ka geupahami teuntang peusoalan Aceh. Walaupun hana lôn baca, walaupun ka lôn baca, ka geupahami. Tinggai cok sikap masing-masing. Maka, mandum masing-masing nyoe menjadi satu kekuatan harus tasatukan nyang masing-masing nyan. Jadi, bék nyang salah peugah. Keuneuk jak lawan peungkhianat, hana tasadari deungon neukheun keu lôn peungkhianat, karena hana mampu lôn jalankan aksi nyan, berarti akan meutamah rayeuk ulée peungkhianat. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, syedara. Maka, beuceurdas bacut geutanyoe udeb. Beuna trik dalam kehidupan politik Aceh saat nyoe. Beuna strategi dalam politik Aceh uroe nyoe. Jadi, beumuphom. Uroe nyoe, MoU Helsinki nyoe adalah, habéh lôn peugah. Nyoe hana daya upaya lé geutanyoe bergerak di Aceh. Karena ka menjadi saboh situasi nyang jiôh berbeda di masa sigohlom damé. Nyoe lôn paham. Meunyoe awai, jelas, geutanyoe berhadapan dengan TNI, polisi dan RI. Uroe nyoe geutanyoe berhadapan, meunyoe awai berhadapan RI dan TNI na senjata. Na senjata. Saban lagée awai nyan na senjata nyoe. Uroe nyoe berhadapan kon lé ngon TNI ngon polisi. Inoe berhadapan deungon awak PA, KPA. Uroe nyoe dan TNI polisi. Ketika geutanyoe bergerak dianggap nyoe mengganggu kestabilitas negara Indonesia di Aceh. Nyoe hana mampu lôn bergerak uroe nyoe, karena lawan ka meutamah. Maka dasar nyoe lôn peugah. Mari geutanyoe meusaboh droe teuh, mandum nyang peugah droe anggota GAM di lapangan, meusaboh kembali pertanyakan persoalan Helsinki. Oh, masalah KPA, hana geupuéh pangkat KPA, bah icok KPA awaknyan. Geutanyoe hana punyai. Oh, masalah PA awaknyan peureulée kana na gaji, na lapangan, bah icok awaknyan. Pakon lôn peugah PA? Karena partai laén dalam gerakan baroe hana protes. Baik nyang partai-partai laén hana iprotes gerakan tanyoe. Gerakan rakyat untuk mempertanyakan. Jadi ada apa PA ngon KPA kok iprotes gerakan rakyat? Nyoe nyang harôh dipahami, syedara-syedara lôn. Ada apa? Berarti awaknyan teungoh dimeunari-nari ateueh peunderitaan bansa Aceh. Awaknyan hana diingin tabir keubohongan keubodohan nyoe teubuka. Nyoe syedara-syedara lôn. Jadi, ka jeuet lagée nyan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.